Ntawm no kuv yog Nkaj Looj Thoj, kuv yog ib tug uas tuaj qhia qeej rau lub koom haum Hmoob qhov chaw no. Hmoob cov txuj mas muaj peb yam, muaj nim no zaj tshoob, muaj qeej, muaj txiv xaiv, tiam sis cov uas kawm nyuaj tshaj ces yog qeej lawm. Yog yuav kawm zaj tshoob thiab kawm txiv xaiv mas txawj peb tug kawm txawj peb pab thiab plaub pab mas nyuam qhuav, tus kawm qeej mas nyuam qhuav txawj ib pab xwb mas kawm qeej mas yog ib qho nyuaj. Qeej mas nws muaj peb yam nyob hauv. Ib, koj yuav tau siv koj lub hlwb cim qhov ntawd. Qhov ob, koj yuav yog cov ntiv tes thiab. Qhov peb, koj tus pa thiab mas qhov nyuaj nyuaj rau ntawm tus pa. Tus pa mas yog ib qho nyuaj tshaj thaum koj txhais tes pos yog koj tus pa tshuab tsis hum pos tsis hais tsis tau lawm thiab. Koj tshuab tau koj tus ntiv tes pos tsis tau hais tsis yog thiab, qhov no mas yog ib qho nyuaj heev. Mas ib co tub kawm qeej no mas raws li kuv qhia los mas yog cov uas kawm nyuaj tshaj plaws mas yog 4 xyoos mus txog kiag 5 xyoos thiaj tiav tiag tiag ua tus txiv qeej na. Ho yog cov kawm nyuaj mas yuav tsum 6 xyoo rau 7 xyoo mas nws thiaj kawm tiav no, mas nws tsis zoo li yam. Ho yog zaj tshoob txiv xaiv no mas los sis yog 2 xyoos xwb ces nws yeej tiav li lawm, ho qeej mas tsis tiav li ntag. Yuav hais cas hais, raws kuv qhia hauv no tau los muaj yuav luag muaj 10 xyoo no mas yeej yog ib qho nyuaj qia qia qia, niam yau nkees tag thaws tag lawm tsis tau li ntag. Qhov ntawd yog li ntawd na. Ho kuv qhia tam sim kuv qhia 10 leej no mas tseem tab tom yuav luag txawj twb tseem tsis tau txawj thiab mas ntshe tseem, kuv xav tias kom tag kiag mas ntshe yog 2 xyoos ntxiv los puas ntawd thiab mas ntshe thiaj tag na. Tiam sis cov no twb kawm tau 6 xyoo lawm cov no na. Mas yog ib qho nyuaj heev, qeej mas yog ib qho nyuaj tiag tiag, yog leej twg tsis muaj siab kawm ces yeej tsis txawj li ntag na. Ntawm no kuv yog Txoov Nom xeem Yaj na, kuv yog uas ib tug xib hwb qhia qeej nyob rau hauv koom haum Hmoob Culture Center. Kuv nyuam qhuav pib qhia hauv no los tau muaj yuav ib lub xyoo no xwb. Kuv pib qhia thaum lub 8 hli vas thib 9 xyoo 2004 los. Mas yog li kuv kuj zoo siab hais tias kuv tau tuaj paub kwv tij neej tsa, tej me tub me nyuam coob thiab tej niam tej txiv sawv daws kuj, sawv daws peb kuj sib paub. Zoo siab qhov tias tuaj qhia no, peb tus qhia li cas kuj muaj, nyob li Nkaj mas Nkaj nws kuj qhia ntawm ntiv tes li Hmoob txheej thaum ub, ho peb cov hluas nim no peb kuj qhia raws li xab maim tshiab no lawm xwb. Mas peb thiaj qhia tau coob leej ntau tus, kom tom ntej no yog leej twg ho muaj me tub me nyuam leej twg ho xav kawm no los ho tuaj cuag rau peb Hmoob Culture hauv no, Hmoob Culture Center hauv no, peb muaj qhia. Yog li tsis hais tus twg li peb 18 lub xeem no, tus twg xav kawm tuaj peb qhia tau li cas peb yuav sib qhia rau. Ntawm no kuv yog Txoov Nom xeem Yaj, kuv zoo siab tias tau ntsib peb tsoom Hmoob txhua txhua tus.